Hola chicos y chicas, aquí estamos en un nuevo video para el canal. Y como pueden ver, vamos a buscar la mansión en el bosque. Vamos a poner el nombre. Suscríbanse. Si es que así se escribe. Vamos a poner modo creativo, continuar. Vamos a poner en semilla. Vamos a poner 16, 25, 07, 2, acá está el 2 y 68. Ok, vamos a darle crear. Ok, vamos a ver qué pasa. Vamos, rápido. Estoy a poner de las botas. Ok, cargando pack de recursos. Cargando paquete de recursos. Generando terreno. Vamos. No voy a pausar nada para que vean que sí es real y que lo intenten. Estamos en la versión de ahora, de ahorita. Si es que así se diga, ¿no? Ay, si no lo dije en el principio, ya estoy con mi primo Chachito. Y saluda. Hola. Hola, ¿qué? Nada, ya, nada. Ok, vamos rápido. Ay, ¿por qué no me carga? Tarda mucho el satélite. Vamos, cargando recursos. Vamos. No carga nada. No sé por qué. Ahí está, ya nos cargó, Ok, vamos a aparecer en esta cosa de aquí. Acá vamos a aparecer. Y vamos a poner en el chat. Vamos a poner ahí. Vamos a poner una barra. Espera que se ponga. Una barra. Vamos a poner TP. Espacio. Vamos a poner 10. 69. 6. 120. Tienen que ponerlo así como está. Si no, no les va a funcionar. 120. 95, 12. Ok, vamos a ver. 95, 12. Ahora vamos a dar siguiente o ahí donde sea. Ok, ya nos ha teletransportado, Vamos a ver dónde nos teletransportó. Te teletransportaste hacia 10, 69, 6, 50, 110. Ok. Aquí se nos va a empezar a cargar así. Ok, y ya. Como pueden ver, estamos en la mansión del bosque. La verdad es muy grande. Yo ya lo probé. Y es una casa enorme. Ok, vamos a ver la puerta para ver cómo está. Ok, vamos a buscar por la puerta. La puerta. ¿Dónde está la puerta? Ok, creo que aquí está. ¿O no? No, ¿dónde está la puerta? Acá está. Ok, ya la vi. Vamos. Aquí le van a aparecer muchos como tipo aldeanos, pero no van a ser aldeanos. Son saqueadores. Saqueadores, eso. Ok, mira, aquí le vamos a poner linternas para que se vea un poquito más. Son tan las linternas. Antorchas. Okay. Vamos para arriba. Ahí está, sepa de un qué. ¿Cómo dijiste que se llamaban? Saqueadores. Saqueadores. Ok, ahí se están escuchando. En mi otro mundo que tengo aquí la mansión. Ay, mira, aquí está un saqueador o como se llame. Acá está mi casita y no chequen. Acá está mi cuarto. Este es mi cuarto de otro mundo, pero... ¿Qué? Que cuando te pones en creativo no te aparecen los saqueadores con las hachas, nada más te aparecen así solos. Te aparecen los magos. Estos magos, estos brujos, cuando te ponen en supervivencia, como que alzan sus manos y pues acá en el suelo aparecen trampas y pues te van matando. Y cuando estás en supervivencia, estos sacan un hacha y te empiezan a matar y baja un montón de vida. Y también hay como tipo búfalo, pero eso no aparece. No, eso no aparece. Pero sí hay. Ok, ya perdí la salida. Acá está. Hola. Ok, vamos a ver qué hay por la parte de abajo. Aquí creo que se puede jugar muy bien a las escondidas. Ya saben que esto es en Minecraft el original.
Bueno, acá está otro saqueador. Parece que esta mansión está muy grande. Está muy grande esta mansión. Creo que hasta aquí voy a dejar el video. Y si les ha gustado, dejen un grandioso like y suscríbanse. Y ponerme en los comentarios si les funcionó esto. Y bye.